kachepang thektong thekthe ako tangka kipi dut cherutche nangji. Karbi Anglong along rat atum pangthek thekthe atum aphan alamthu lamdok kedo amonit atum along kacheredun kenangsot. Lasonsi lakha 12 Phuloni constituency kaparlo pon Jengreng Bey arong along amekar Mongol Ingti lapen Ropon Sing Kro atum aphan inut pangthek thekthe amonit hem dam pen thanbang mati school teacher pu chekrong dam sang anam kijum pen nangnam dunnon. Nelong dolo pu pen kadokave suri 14 atangka si pidunlo. Sang abangke nangche-en dunnon pu pen dokmoka nangdunnon pulo. Sitame Ropon Sing Kro lapen Mongol Ingti atum abang dunlo. Bonta dak nanginghong tha pu pen monit amonit abang kat pijuilo. Lapen amonit aphan ta pangthek thekthedet lapen abike anumber ta pangthekdun thekthedet. Lapen amonit phone number ta kerimdundedet ajok non alanglitum abangke kipidun atangka ta chelongle, asang ta chelongledet. Lapen jola pangthek thekthe amonit tempo kepon anam ta tempo vek abang atum aphan ta anta tempo anam anta piponpedetlo pusi kesung kephovek abangphu atum pherangke amei along ningjepon. Lasi kesung kephovek abangphu atum pen kaningjepon ke non kevangji arni along madu a-Karbi arat atum sitame lapuson manghu mangramdun nangnelo pusi pherangke amei along pachinipon. Phuloni pen Drobo Bey Chinthong report, North East Bay News. Te, pini neli dak mena asai hem along si birta kachetak abangphu atum aphan chophai ke lapu henlo. Mane patumi kedamtang tarik 5 arni nelitum arong dak Jengreng Bey arong nelitum aphan chongthui chobai abangphu vanglo. Lasi bangso chongthui chobai alam mo si neli pini dak pachetak kipu ning hanglo. Lasi ahokpet abangke kalanglo. Nelitum tame phuphe pinang lason abangke kilu chekrong nangkokpo pini chethan abangke tame ahokpet abang lapulo neliphan nangthan abangke school asang do pulo, inut amonit neta chinine sitame school asang do pulo. Amat school asang ajoine mane ahok det tahai. Ador abang ta nangpajumpik anang kethan ta mane bos, bag alongsi 1000 verji. Pu mane neta anke laso logot ta, bos, kunter nerkep an nang-endun pulote dali ta ako, bag ni nang free pen pila pu alam lo. Amatsi neli ta ahokpet ma dokan do neli hem, laso dokan along chijor te neta alap asap bak ali longji mene pu amatsi kroidundetlo. Amatsi neli ta kilulo ba jalo sitame so bang lidundetlo, amat ahokpet abang poisa abangke neliphan abangke nangpon, nang-enpon laplo. Amat apoisa abang pidet aphi abangke neliphan abang nangponlo hadak. Nangthan ke lason ho, mane Horkathi adolong aduk nerong ke pulo mane ta hokpo te kolo mane hala, EM atum arong ma pu. O laso apar chelang pu jalo ma to bisas le he. Mane ahokpet abangke school atum ta kisuman staff pen pini sang ak, mane en chom pini en chom pa laso staff asang ma pu tin ko ma. Neli abangke ahokpet poisa pidundetlo. Lamatsi aphi abangke asang ta longle, apoisa ta chelongle, amonit ta longledetlo. Lasi non mo kevangji ahut abangke neli kilu asonthot nanglitum tame rat atum, ili non nelitum non Selawar arlok kilu neli pen chenglok nelitum labang thom do jo. Lapu alangli Rupon Kro tame alang ta 10000 an pidunlo. Anpen neli abangke ahokpet thanpon neli la 4000 vet, anpen lapu abang tempo driver lo. Laphan tame bhara si kepon. Bhara ponlo jang, mo bhara tame sang le nangpipo. Pu-an ke bai nangchongthu. Amatsi nelitum ta ahokpet matha mat to choi bo mat dun pidundetlo. Dunlo padu ke inut aphan nangtekang chet, inut aphan nangtekang chet, amat nangtekang laplo. Amat hula levar pu chepon amonit rong do tok ipu do. Laphan abang thankang ason tang ho. Non ko dak dotha. Ne jirpo changdam nang. Ne jirpo changdam de pote ne vet pote nephan pini netum abang problem do koi. Apot ne jirpo changdam lang pu ma. Hala aphan ne biang koklo, padu abang vangvedet lo. Lasi vangvedet apot, lake longledetlo non ta netum longledetlo. Lasi lason athak pulote mane arong pusitame bang nane jagat pusitame itum Karbi Anglong asor, Karbi Anglong arat atum aphan tame neli pachini atum lapulo. Jate mo aphi tame lason ke lu nangnelo. Chinine pulote mo men sita lu rino ako chinidet pu tame Chinidetlo lang. Chinine aphan ke mo non aphi ta nelitum ason thot ke nelitum ta chomathadun nangdetlo pusi neli hen pachinilo. Lapen ako jongsi chinine pulote neli pachini ateng pute dunoi, kenepji aphan ke aborji nangkoi apot, kephotangdet apot, hala mentuni atum tame men son nangphotlok hai apot la. Kenepji pulote a policy abang neli nangli than-ikpo. Dunoi sitame apoisa pipedet noi. Anpen dunoi poisa pipedet noi, anke jongsi adim nangchini nangthan-ik pute agari asabi tame sat jong oi, chethap than-ik kolo ahormu adim nangpaklang oi. Anke neli ta poisa pipo, nang ta mal nangpi, lapule nanglitum ta mathanon. Lasi okol non itum aphan sang pu alam kali. Mo iphrang ke sang kali si pine pine ahormu tame nangdo nangbai tahai. Nangbai tahai, lasi laso nangbai ahut abang ke jate ludun ri noi pusi neli pini neli hem jongjo ahem alongsi neli la sar atum aphan chohangsi, birta pachitak asar atum aphan chohangsi, rat athengno nanglitum aphan tame nangpachini-iklo. Mane neli son thot ke rong asor pen chenglok rat atum tame luri noi. Joni chinine amonit pulote nanglitum ludun ri noi lapen ako nanglitum la nepchek noi. Ako nepchek pulote monit ta amonit chini pulote neli mata amonit nepchek te neliphan tame press meet, WhatsApp along matha la mak lima pu ta neliphan nangthan ta chok ni amonit aphan thelap te chini. Sitame kali pute kali puji. Laso netum nangchongthui kalangvek te neli lahai pu puthipli. Lasi neli abang ke la rat aphan ta pachitak-ik ke lalo. Amonit ke pi akhai lo? Amonit akhai ke neliphan ke Boro pu. Oh, amen pine? Amen neli charjudunde. Anpen agari number NG pulo, aphi gari number ta delo. Neliphan nangthap nari kangpu pen ma hedi. Agari abang damjilo, neli ta aphi chemathalo. Oh, gari number NG pute pulo. Ma NG ok pulo. Anke phone number ta neli mun pi abang hanglo to ma. Mun alo hai long neli tekangpo pu ma. Jata tekang ke. Lalo nelitum ta isi abhul abang ke lalo he. Mane kilusi kipholo ke yo. Lasi lason athak ke nelitum ason kilu ke rat atum ke lu nangnelo. Pu ajat lo neli ahin pen matha ke.